Энди сабий уже ангылаб, къайдам, джашауун ангылаб, аман-игини ангылаб тебрейди, дейик, бир 7 джыл, 8 джыл, къайдам, ары дери, гитче сабийде. Аны юсюнде этерге не зат боллукъду, не зат юретирге боллукъду? Сабийни ёсдюрген, воспитание берген сабий тургъунчу башланады. Аны юсюнден сёлешген да этген эдик аллында бериуледен. Эм биринчи неден башланады? Эм биринчи ата-ана сайлагъанда. То есть, джаш кесини сабийлерине ана сайларгъа керекди. Къыз да кесини сабийлерине ата сайларгъа керекди. Ол сабийни воспитаниясына кирген этеди. Къаллай къылыгъы бар, къаллай дини бар деб къараргъа, аны айтхан эдик да. Дини болгъаннга, къылыгъы болгъаннга, къайдам, адети, намысы болгъаннга къарагъыз деб. Ол ары кирген этеди. Аны тышында, ол сагъатда да эсгерген эдик, дуаны Ахмат айтхан эди. Ол кече айтылгъан дуаны да. Ол дуаны айтсагъыз, дейди, шайтан аны къатына бармаз деб. Аллах сизге бир буюруб, сабий болгъаны болса, ол сабийге заран этмезди шайтан деб да. Ол да ары кирген этеди воспитаниягъа. Шайтан аны заран этмезди, тюз джолдан бир джанына теберелмезди, аманлыкъгъа юретелмезди. Ол затха кёб зат кирген этелле. Аны тышындан алыб къарасакъ, сабий туугъунчу болгъан затла болду да. Бу сабий туугъаны бла не этедиле? Азан айтханны юсюнден айтхан эдик. Къулагъына азан айтханны, бу дуниягъа келгени бла Аллахны юсюнден эшитмеклик да, эшитген этебиз, билдиртген этебиз ол сабийге, айтхан этебиз. Ол адам дуниясын ёре тебиресе бир айтабыз. Иман чакъырабыз деб да. Бу да дин, бу дуниягъа келгени бла иманны юретген этебиз ол сабийчикге. Ол да уллу хайырлы затды. Ол да воспитаниягъа кирген этеди. Шайтанны хорларгъа ол да бир себеб болгъан этеди. Андан сора ол айтханыбызча, ашхы ат да берген зат, ол, ма муну аллында бериуде айтханларыбыз, ол барысы да воспитаниягъа кирген затладыла. Мал кесгенибиз да, небиз да ары кирген этеди. Ол сабий туугъаны бла. Андан сора сабий ёсюб келген этеди, къайдам. Бу 2-3 джыл болгъунчугъа дери не этерикдиле ата-ана? Мунга эм кючлю этериклери дуа этмекликди. Эм кючлю этериклери ол периодда дуа этерикди. Сабий не да былай сёлеше тебреген сагъатда «Ля иляха илляллах» дегенни юретмеклик, аны Ахмат айтды. То есть биринчи сёзлери атам, анам, къайдам, дядя, тётя деб юретмегенлей, эм биринчи юретирге керекли, тыйыншлы болгъан Аллах, ля иляха илляллах деген ол сёзлени юретирге тыйыншлыды сабийге. Андан сора сабий ёсе келген сагъатында, 4 джыл, 5 джыл болгъан сагъатында ол атасы, анасы не этеди деб къарагъан этеди. Ол 4 джылда да, къайдам, андан гитчерек болгъан сагъатда ол сабийге кёре да, атасы не этеди, анам не этеди деб къарагъан этеди. Кеслерини юлгюлери бла намазларын кёргюзтюрге керекдиле. Алдамагъанларын кёргюзтюрге керекдиле. Башха затларын, кеслерин тюзлюклерин кёргюзтюрге керекдиле. Кеслери, сабийлери тюз адам боллукъну излей эселе, алай кёргюзтюрге керек болгъан этелле ол затны. Сабийни ёсдюрген сагъатда алдамазгъа керек. Къайдам, джашым, бери кел, бир зат берликме деб чакъыргъан сагъатында, алай айтды эсе, бир зат берирге керекди. Бермей къойгъаны болса, ол алдаулукъду. Ол алдаулукъ гюнях болуб джазылгъанны тышында, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир кере тиширыуну алай чакъыргъанын кёргенинде, джашым, бери кел, бир зат берликме деб. Сен не берирге излейсе деб соргъанда, финик берлигим дегенде. Сен аны бермей къойгъанынг болса, ол сеннге алдаулукъ болуб джазыллыкъды деген. Ол гюняхды дейди да. Но аны тышында да не болады? Сабий алдаргъа юреннген этеди. И ол къуру ол чакъыргъан сагъатда тюлдю. Эм сабий бир оюнчакъны излеген сагъатда, бир башха затны излеген сагъатында, огъай, ол сагъатда джокъду, сыннганды, тас болгъанды деб джашырыб, бир зат этген этелле да. Алай а сабий кёре турады. Къолу бла былай хуржунуна сала тургъанын да. Сабий аны джазыб баргъан этеди. Аны ангылагъан этеди. И ангылагъан этеди. Бу мени алдагъанын тутхан этеди. Тамбла кюн ол да алдаб башлагъан этеди. Биз кесибизни сабийлени юретген этебиз ол затха. Ол затдан да бир да сакъ болургъа керекди. Аны тышында да сабийлени не бла къоркъутуб тебрейбиз. Къайдам, къылыкъ этселе, зат этселе, ай, бабай, бай этерикди, сеннге мами келиб ашарыкъды. Андан сора, къайдам, башха затла бла къоркъутуб ёсдюребиз сабийлени, къылыкъ этген джерлеринде неме этген этебиз. Ол да терсди. Ол да сабийни къоркъургъа керекли болмагъан затдан юретген этебиз, къоркъсун деб. Аллахдан къоркъсун деб юретир орнуна, аллай затла бла юретген, терс затла бла юретген этебиз. Андан сора 4-5 джыл болгъан сагъатда, кёб сабийде болмаса да, бая кёбчюлюгюнде деб айтырчады. Эси кючлю болады да сабийни, былай айтхан затны алып барады. Къурандан бир затла юретирге боллукъду. Эм Къулхуну юретемиди, башха къысха сураланы юретеди. 5 джылында, 6 джылында аланы этерчады, этерчады. Дуала юретирге боллукъду. Тюрлю-тюрлю къысха дуаланы, къайдам, юйден чыкъгъан сагъатда кел, бирге «Бисмилляхи таваккалту алаллах» деген сёзню айтайыкъ деп, сабийи бла чыкъгъан сагъатда, ол да, къайдам, бир харфны келишдире, бир харфны келишдирмей айта юренсе да, юреннген этерикди. Ол анда джазылып баргъан этерикди. Сёз ючюннге, Абу Бакрат деп сподвижник болгъанды, Абу Бакр тюл, Абу Бакрата деп сподвижник болгъанды. Аны джашы айтады: «Я атам, уллуракъ болгъанда, — дейди, — атама сордум, — дейди. — Мен сени эртденбла хаманда да кёреме, неме деп айтаса, „Аллахумма афини фи бадани, Аллахумма афини фи самъи, Аллахумма афини фи басари“ деп, юч кере къайтарып айтып тураса ол сёзлени, нек айтаса?» — деп соргъан этгенди. Ол сагъатда айтханды: «Мен аны Файгъамбардан алейхиссалату уассаламдан эшитгенме, аны ючюн аланы къайтарып, сюннетди да, аны ючюн айтама», — деп. Сабий ол затны эсинде тутхан этеди, и атасыча, анасыча этерге излеген этеди. Ма былайда, ма бу заманда, бу заманда болуп къалгъан тюл, сау джашауунда болургъа керекдиле, бая, ма бу замандан башлап, атасы, анасы юлгю болургъа керекдиле кеслерини балаларына. Тамам.